Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 495. Aji laga pavitra kitab puribole tu Ginti khan chapters 24 through 26. Ginti khan chapter 24. Aro jitia Balaam saise Israel ke asis kurile utu Malik khushi hoi, tai ja nai dusra homoi nisina jadu khan bisaribole, hoilebi tai nijor muk utu suka jungle phine ghurise. Aro Balaam nijor suku khan upor te uthaise, aro tai saise Israel nijor tribal ghor khan te thaki ase, tai khan laga jati khan hisab te. Aro Ishwar laga atma tai upor te ahise, aro tai nijor kahani uthaise, aro koise, Beor laga chokora Balaam koise, aro utu manu jun laga suku khan khuli kene ase, koise. Tai koise, jun Ishwar laga utu kotha khan hunise, jun utu sob pura takut laga sapana paise, ekta bhabona te giri kene, hoilebi tai laga suku khuli thaki kene. Kiman sundur ase apuni laga tribal ghor khan, O Jacob, aro apuni laga pobitro tribal ghor khan, O Israel. Bahar niche khan nisina tai khan khuli kena ulaise, nodi kinar laga bagan nisina, jinika sita kuri kena utu Malik pura lagai dia aloi ghas khan, aro nodi kinar laga cedar ghas khan nisina. Tai nijor baltin khan pura pani ulai kena dhalibo, aro tai laga bijon bishi pani khan te hobo, aro tai laga raja Agag pura upor te hobo, aro tai laga desh nam ucha hobo. Ishwar tai ke Egypt pura ulai anise, tai laga jinika sing thakia ghora nisina takat ase. Tai nijor dushman khan laga desh khan khai dibo, aro tai khan laga hardi khan bhangai dibo, aro nijor tir khan pura tai khan ke par kuribo. Tai buhi, tai ekta bhag janwar nisina khumai, aro ekta dangor bhag janwar nisina kun tai ke hilabo? Asis ase tai jun apuni ke asis kure, aro gali ase tai laga jun apuni ke gali kure. Aro Balak Balaam opor te khung hoise, aro tai nijor hat khan ke eke logote marise, aro Balak Balaam ke koise, ami apuni ke matise, ami laga dushman khan ke gali kuribole, aro sabi, apuni etu din bhar tai khan ke ekdom asis kurise. Etu nimite etia apuni nijor jaga te pulabi, ami apuni ke bishi sonman jaga te uthabo mon asile. Hoilebi lo, utu Malik apuni ke sonman pura piche kuri dise. Aro Balaam Balak ke koise, koi dia nohoi, ami apuni laga khobor janai dia manu khan ke, bi jun khan ke apuni ami osor te pathaisile, koise, Balak ami ke tai laga ghor bhorta chandi aro suna dise koilebi, ami utu Malik laga kotha par kuribo napare, nijor khushi pura bhal nohoile bia kuribole. Hoilebi utu Malik ki kobo, ami utu koi dibo. Balaam laga sixth prophecy. Aro etia sabi, ami nijor manu khan osor te jai ase. Etu nimite ahibi aro ami apuni ke dikhai dibo. Piche din khan te etu manu khan apuni laga manu khan ke ki kuribo? Aro tai nijor kahani uthaise aro koise, Beor laga chokora Balaam koise, aro utu manu jun laga suku khan khuli kena ase, koise. Tai koise, jun Ishwar laga kotha khan hunise, aro utu sob pura ucha laga dimag janise, jun sob pura takat laga sapana paise, ekta bhabona te giri kene, hoilebi nijor suku khan khuli thaki kene. Ami tai ke sabo, hoilebi etia nahoi. Ami tai ke dikhibo, hoilebi osor te nahoi. Tate ekta tara Jacob pura ulai ahibo, aro ekta raja laga khuri Israel pura ulai kena uthibo. Aro Moab laga kinar khan ke maribo, aru Seth laga sob bacha khan ke khotom kuribo. Aru Edom ekta thakia jaga hobo, Seir bi tai laga dushman khan nimite ekta thakia jaga hobo. Aru Israel jitibo, Jacob pura tai ulai ahibo jun chulabo, aru tai ke khotom kuribo jun town te bachi kena thakibo. Aru jetia tai Amalek opor te saise, tai nijor kahani thurise aru koise, Amalek dish khan laga poila ase, hoilebi tai piche hodai nimite khotom hobo. Aru tai Kenite jati khan opor te saise aru nijor kahani thurise aru koise, Apuni laga thakia jaga ta kot ase? Aru apuni nijor chiria ghor ekta pathor te rakhise. Enika hoilebi Kenite bia hoi jabo, jetia Ashur apuni ke bandi kene lui jabo. Aru tai nijor kahani thurise aru koise, Lo, kun jinda thakibo jetia Ishwar etu kuribo? Aru pani jahaz khan Chittim laga samandar kinar pora ahibo, aru Ashur ke dikdar dibo, aru Eber ke dikdar dibo, aru tai bi hodai nimite khotom hoi jabo. Aru Balaam uthise aru jaise, aru nijor jaga te wapas jaise, aru Balak bi nijor rasta jaise. Ginti khan chapter 25. Beor te Israel laga manu khan. Aru Israel Shittim te thakise, aru utu manu khan Moab laga chukri khan logote rindi baji kuribo lagise. Aru tai khan utu manu khan ke tai khan laga ishwar khan ke kati kene dia nimite matise. Aru utu manu khan khaise, aru tai khan ishwar khan age matha nichi kurise. Aru Israel nichi Baal Peor logote milise, aru utu Malik laga khong Israel opor te chulise. Aru utu Malik Moses ke koise, Manu khan laga sob neta khan ke lobi, aru tai khan ke utu Malik age din te phasi dibi. Titia utu Malik laga bisi khong Israel pura jabo. Aru Moses Israel laga ukil khan ke koise, Apuni khan sob nijor manu khan ke murabi, jun khan Baal Peor logote milise. Aru sabi, Israel laga bacha khan pura ekjon ahise, aru nijor bhai kokai khan osor te ekta Midian jati maiki anise, Moses osor te, aru Israel laga bacha khan laga sob mondoli osor te, jun khan mondoli laga pobitro tribul ghor dorja te kandi asile. Aru jetia Phinehas, Eleazar laga chokora, pujari Aaron laga chokora, etu saise, tai mondoli majo pura uthise, aru nijor hath te ekta jambul loise. Aru tai utu Israel manu piche piche tribul ghor te jaise, aru tai khan duijon bhitor te gusaise. Utu Israel manu aru utu maiki laga bed par kuri kene, etu pura utu bimar Israel laga bacha khan pura rukhise. Aru utu khan, jun khan utu bimar te murise asile 24,000. Aru utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Phinehas, Eleazar laga chokora, pujari Aaron laga chokora, Israel laga bacha khan pura ami laga khung khuri ahise. Jetia tai ami nimite tai khan majo te mon tan kurise, titia ami suku juli kene Israel laga bacha khan ke nakhabo. Ji nimite kobi, sabi, ami tai logote ami laga shanti laga kotha milai ase. Aru tai etu pabo, aru tai piche tai laga bijon, matlab, kotha milai kena hodai nimite pujari hobo. Kile koile tai mon tan kurise, tai laga Ishwar nimite aru Israel laga bacha khan nimite pap tiraise. Etia utu Israel jati laga naam jun ke muraise, matlab jun ke utu Midian jati maiki logote muraise, asile Zimri, Salu laga chokora, Simeon jati khan majote ekta asol ghor laga neta. Aru utu Midian jati maiki laga naam jun ke muraise asile Cozbi, Zur laga chukuri, tai ekta manu khan laga neta asile, aru Midian te ekta asol ghor laga Aru utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, "Utu Midian jati khan ke khung uthabi aru tai khan ke murabi. Kele koile tai khan apuni khan ke khung hobo dise, tai khan laga chalak khan pura, je pura tai khan apuni khan ke chu khaise Peor laga khuta te, aru Cozbi laga khuta te, Midian laga ekta neta laga chukuri, tai khan laga bhuini jun ke bimar din te Peor nimite muraise." Ginti khan chapter 26, dusra ginti. Aru utu bimar piche enika hoise, tate utu Malik Moses logote aru pujari Aaron laga chukura Eleazar logote kotha kurise, koise, "Israel laga bacha khan laga pura mondoli laga ginti lobi, 20 sal pura aru etu opor te, tai khan laga pura baba laga ghor ke sob jon Israel te lorai nimite jabo pare." Aru Moses aru pujari Eleazar tai khan logote Jericho osor te Jordan kinar te Moab laga bahar nathakia jaga te kotha kurise, koise, "Etu manu khan laga ginti lobi, 20 sal pura aru etu opor te, jinika utu Malik Moses ke aru Israel laga bacha khan ke koise, jun khan Egypt laga pura ulai kene jaise. Reuben, Israel laga dangor chukura. Reuben laga bacha khan, Hanok, jun pura ahise Hanok jati khan laga ghor manu. Pallu pura, Pallu jati khan laga ghor manu. Hezron pura, Hezron jati khan laga ghor manu. Karmi pura, Karmi jati khan laga ghor manu. Etu khan Reuben jati khan laga ghor manu khan ase. Aru tai khan jun khan ke ginti kurise asile 43,730. Aru Pallu laga chukura khan Eliab. Aru Eliab laga chukura khan Nemuel aru Dathan aru Abiram. Etu utu Dathan aru Abiram ase, jun khan mondoli te naam thakia khan asile. Jun khan Korah logote mili kena Moses logote aru Aaron logote jhagara kurise, jetia tai khan utu Malik logote jhagara kurise. Aru etu prithibi nijor mukh khulise aru tai khan ke Korah logote khai loise. Jetia utu manu khan murise, je homoi te utu jui 250 manu khan ke khai loise, aru tai khan ekta nisan hoise. Enika hoile bi Korah laga bacha khan muria nai. Simeon laga chukura khan, tai khan laga ghor manu khan hisab te, Nemuel pura, Nemuel jati khan laga ghor manu, Jamin pura, Jamin jati khan laga ghor manu, Jakin pura, Jakin jati khan laga ghor manu, Zerah pura, Zerah jati khan laga ghor manu, Shaul pura, Shaul jati khan laga ghor manu. Etu khan Simeon jati khan laga ghor manu khan ase, 22,200. Gad laga bacha khan, tai khan laga ghor manu khan hisab te, Zephon pura, Zephon jati khan laga ghor manu, Haggi pura, Haggi jati khan laga ghor manu, Shuni pura, Shuni jati khan laga ghor manu, Ozni pura, Ozni jati khan laga ghor manu, Eri pura, Eri jati khan laga ghor manu, Arodi pura, Arodi jati khan laga ghor manu, Areli pura, Areli jati khan laga ghor manu. Etu khan Gad laga bacha khan laga ghor manu khan ase, tai khan hisab te jun khan ke ginti kurise, 40,500. Judah laga chukura khan asile Er aru Onan. Aru Er aru Onan Canaan jaga te murise. Aru Judah laga chukura tai khan laga ghor manu khan hisab te asile, Shelah pura, Shelani jati khan laga ghor manu, Pharez pura, Pharezi jati khan laga ghor manu, Zerah pura, Zerahi jati khan laga ghor manu. Aru Pharez laga chukura khan asile, Hezron pura, Hezron jati khan laga ghor manu, Hamul pura, Hamul jati khan laga ghor manu. Etu khan Judah laga ghor manu khan ase, tai khan ke ginti kuria hisab te, 3 bar 20 aru 16,500. Isakar laga chukura khan pura tai khan laga ghor manu khan hisab te, Tola pura Tola jati khan laga ghor manu, Pua pura Puni jati khan laga ghor manu, Jashub pura Jashub jati khan laga ghor manu, Shimron pura Shimron jati khan laga ghor manu. Etu khan Isakar laga ghor manu khan ase, tai khan ke ginti kuria hisab te 204,300. Zebulun laga chukura khan pura tai khan laga ghor manu khan hisab te, Sered pura Sardi jati khan laga ghor manu, Elon pura Elonai jati khan laga ghor manu, Jalel pura Jalel jati khan laga ghor manu. Etu khan Zebulun jati khan laga ghor manu khan ase. Tai khan ke ginti kuria hisab te 204,500. Joseph laga chukura khan tai khan laga ghor manu khan hisab te asile Manasseh aru Ephraim. Manasseh laga chukura khan pura Makir pura Makir jati khan laga ghor manu, aru Makir jonum dise Gilead ke. Gilead pura ahise Gilead jati khan laga ghor manu. Etu khan Gilead laga chukura khan ase. Jezer pura Jezer jati khan laga ghor manu, Helek pura Helek jati khan laga ghor manu, aru Asriel pura Asriel jati khan laga ghor manu, aru Shechem pura Shechem jati khan laga ghor manu, aru Shemida laga pura Shemida jati khan laga ghor manu, aru Hepher pura Hepher jati khan laga ghor manu, aru Hepher laga chukura Zelophehad laga chukura thakia nai, khali chukuri khan. Aru Zelophehad laga chukura khan laga naam khan asile Mahlah aru Noah, Hoglah, Milcah aru Tirzah. Etu khan Manasseh laga ghor manu khan ase, aru tai khan jun khan ke ginti kurise 52,700. Etu khan Ephraim laga chukura khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Shuthelah pura Shuthelahai jati khan laga ghor manu. Becher pura Bakri jati khan laga ghor manu. Tahan pura Tahan jati khan laga ghor manu. Aru etu khan Shuthelah laga chukura khan ase. Eran pura Eranai jati khan laga ghor manu. Etu khan Ephraim laga chukura khan laga ghor manu khan ase. Tai khan jun khan ke ginti kurise utu hisab te 32,500. Etu khan Joseph laga chukura khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Benjamin laga chukura khan tai khan laga ghor manu khan hisab te. Bela pura Bela jati khan laga ghor manu. Ashbel pura Ashbel jati khan laga ghor manu. Ahiram pura Ahiram jati khan laga ghor manu. Shupham pura Shupham jati khan laga ghor manu. Hupham pura Hupham jati khan laga ghor manu. Aru Bela laga chukura khan asile Ard aru Naaman. Ard pura Ardai jati khan laga ghor manu aru Naaman pura Naamai jati khan laga ghor manu. Etu khan Benjamin laga chukura khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Aru tai khan jun khan ke ginti kurise asile 45,600. Etu khan Dan laga chukura khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Shuham pura Shuhamai jati khan laga ghor manu. Etu khan Dan laga ghor manu khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Shuhamai jati khan laga pura ghor manu khan, tai khan ke ginti kuria hisab te asile 204,400. Asher laga bacha khan pura tai khan laga ghor manu khan hisab te, Jimna pura Jimnai jati khan laga ghor manu, Jisui pura Jisui jati khan laga ghor manu, Beria pura Berai jati khan laga ghor manu. Berai laga chukura khan pura Heber pura Heber jati khan laga ghor manu. Malkiel pura Malkiel jati khan laga ghor manu. Aru Asher laga chukuri laga nam asile Sarah. Etu khan Asher laga chukura khan laga ghor manu khan ase, tai khan ke ginti kuria hisab te. Jun khan asile 53,400. Naphtali laga chokra khan pura tai khan laga ghor manu khan hisab te, Jazel pura Jazel jati khan laga ghor manu, Guni pura Guni jati khan laga ghor manu, Jezer pura Jezer jati khan laga ghor manu, Shelem pura Shelem jati khan laga ghor manu. Etu khan Naphtali laga ghor manu khan ase, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Aro tai khan jun khan ke ginti kurise asile 45,400. Etu khan asile Israel laga bacha khan laga ginti, 601,730. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, etu khan ke utu jaga bhag kuri kene dibo, tai khan laga naam hisab te jaga pabole. Bisi ke apuni bisi jaga dibo, aro kumti ke apuni kumti jaga dibo. Sob ke tai laga jaga dibo, utu hisab te jun khan ke tai ginti kurise. Enika hoile bi, utu jaga ki baji pura bhag kuribo. Tai khan baba khan laga jati khan laga naam hisab te tai khan pabo. Baji hisab te etu jaga ke bisi aro kumti majo te bhag kuribo. Aro etu khan ase, tai khan jun khan ke Levi jati khan pura ginti kurise, tai khan laga ghor manu khan hisab te. Gershon pura Gershon jati khan laga ghor manu, Kohat pura Kohat jati khan laga ghor manu, Merari pura Merari jati khan laga ghor manu. Etu khan Levi jati khan laga ghor manu khan ase. Libni jati khan laga ghor manu, Hebron jati khan laga ghor manu, Mahli jati khan laga ghor manu, Mushi jati khan laga ghor manu, Korah jati khan laga ghor manu, aro Kohat jonom dise Amram. Aro Amram laga maiki laga naam asile Jochebed, Levi laga chukuri. Jun ke tai ama Levi pura Egypt te bukise. Aro tai Amram ke jonom kuri dise Aaron aro Moses aro tai khan laga didi Miriam. Aro Aaron nimite jonom hoise Nadab aro Abihu, Eleazar aro Ithamar. And Nadab and Abihu died when they offered strange fire before the Lord. Aro tai khan jun khan ke ginti kurise, asile 23,000, sob mota khan 1 mahina aro etu opor te. Kele koile tai khan ke Israel laga bacha khan majo te ginti kuria nai. Kele koile tai khan ke Israel laga bacha khan majo te jaga pabole dia nai. Etu khan tai khan ase, jun khan ke Moses aro pujari Eleazar pura ginti kurise. Jun khan Israel laga bacha khan ke Jericho osor te Jordan kinar te Moab laga bahar nathakia jaga te ginti kurise. Hoile bi etu khan majo te tate utu ekta bi manu thakia nai, jun khan ke Moses aro pujari Aaron ginti kurisile. Jetia tai khan Israel laga bacha khan ke Sinai laga suka jungle te ginti kurisile. Kele koile tai khan nimite utu Malik koise, tai khan ji hoile bi etu suka jungle te moribo, aro tate tai khan pura ekta manu bi thakia nai, khali Jephunneh laga chokora Caleb aro Nun laga chokora Joshua. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.